G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ law k'o, meh naˬ kuˬ nuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ caꞈ saˍ laꞈ te leh kaˍ maˍ kaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le leh yaꞈ nyi laˬ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ hk'awꞈ meh naˬ kuˬ nuˬ caˬ suhˉ caˇ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh ji daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Meh naˬ kuˬ nuˬ k'oˆ leh gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaˆ kaꞈ kaˆ jaˇ law le. Yaꞈ sheh k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai ve hk'e, Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'aw mvuh kuiˬ teˇ chehˇ ve k'oˆ leh, hk'aw mvuh kuiˬ chehˇ ve law yaꞈ nyi a haˉ kaꞈ pawˉ lehˬ maˇ g'a caˇ taˍ le. A haˉ kaꞈ pawˉ lehˬ maˇ g'a caˇ taˍ. Mehˬ ve awˬ ceuˬ g'a caˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ kaꞈ mehˆ le. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve chaw k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chi ngaˬ hui te gaˇ puiˉ jaˇ le leh te kaꞈ te puiˉ ve chi kaꞈ cheuˬ ve k'o, te g'a laˇ k'o le. Chi ve pa taw G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ hui kaꞈ chiˇ maˇ maˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve pa taw yaꞈ nyi g'a kaꞈ, ha lehˬ ha k'a meh naˬ kuˬ nuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh G'uiˬsha naꞈ laˇ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ teˇ naˍ liꞈ htaˇ awˬ g'a caˇ ve te le. Oˇ hk'e ve k'o nyi hk'a maˇ suh taˍ k'o le. Chi beuꞈ chi naˉ kuˬ laˇ ve chi k'o chi mawˇ gu a ve awˬ te a ve awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi maˇ na k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ a shu yawˇ ve a loˍ venˇbaˆ htaꞈ g'a yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a suh cawˇ ve htawˇ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ yawˇ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a na ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve dawˇ hk'aˇ, a loˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve hk'e, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kanˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh laˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ kaꞈ caˬ suhˉ caˇ peuˬ awˬ lawn k'o, neˇ hk'awꞈ kaꞈ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ paˇ gaˬ laˇ k'o, awˬ nyi awˬ haˉ hiˉ daꞈ veh daꞈ leh caˬ suhˉ caˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ ve k'o, hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo maˇ suh ceh k'o, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui meuꞈ ve vaˇ ve hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ ca te kaꞈ maˇ k'oˆ loˬ. Maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ k'oˆ ve chi te tuˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ te k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, hk'e ceh te k'o, hti caˇ hti dawˬ te k'o hk'e te peuˬ e mawˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh dawˇ nyi gaˇ ve chi caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, caˬ suhˉ caˇ ve te ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui meh aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ g'a ve le k'oˆ ve, ngaˬ hui meh aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ peˬ pa la ve le, ngaˬ hui meh aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ awˬ bon cawˬ la ve le k'oˆ ve teˇ maˬ dawˇ nyi tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, caˬ suhˉ caˇ ve laˍ zaˍ vaˬ haꞈ ca k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ taˍ te tawˆ la ve law k'o, laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ le. Kaˇlaˇ England mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh yawˇ hui bon yaˇ hpehꞈ ve, bon yaˇ hpehꞈ leh, bon yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ dawˇ ve hk'e le maˇ k'ai k'oˆ ma, a lo Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ maˇ ngawˬ tiˉ te ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ chi hk'e tiˉ hpehꞈ oˇ hk'e tiˉ hpehꞈ chi htaꞈ pa taw maˇ hpehꞈ gaˇ maˇ chehˇ gaˇ. Ngaˬ hui awˬ ti mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ teˇ kaꞈ k'awꞈ ca leh awˬ suhˉ teˇ peˆ k'awꞈ ca leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ puiˉ G'uiˬsha ca ve te gaˇ tehꞈ k'oˆ leh chaw teˇ moˍ teˇ cuˇ jiˬ daꞈ tawˆ la leh, hui sha hpawˇ chi leh oˇ America mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve k'o, te leh yaꞈ k'awꞈ k'aˉ kaꞈ suhˍ jaˇ le yoˬ. Oˇ ve hui sha hpawˇ chi leh oˇ geh htaˇ gaˬ ve chi beuꞈ hk'e le meh oˇ htaˇ hk'e, oˇ htaˇ awˬ yanˇ hk'e oˇ kaꞈ gaˬ leh Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ geh leh chaw hteuꞈ Indian k'oˆ ve chehˇ a laˇ ve htaꞈ mawˬ leh oˇ kaˬ lo teˇ geh hk'e te chehˇ leh, yawˇ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve maˇ shiˍ maˇ te puiˉ oˇ kaˬ lo gaˬ ve chaw yawˇ chehˇ kuiˬ hk'e le maˇ heˆ pa taw, chaw yawˇ chehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ hk'e le maˇ heˆ pa taw, oˇ teˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ oˇ teˇ peˆ gaˬ laˇ ve pa taw, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi suh ve ceˇ, a ngeu k'a laˇ k'o, ti caˇ ve muiˬ caˇ ve kaꞈ maˇ g'a caˇ. Chi htaꞈ pa taw leh oˇ chaw kaꞈ suh maˇ ve, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw hteuꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ve ceˇ. Chi hk'e g'a te ve meh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a te ve chi hk'e teˇ yanˇ peuˬ laˇ k'o, a ngeu k'a ve vaˇ meuˇ k'a ve chi htaꞈ pa taw te maˇ te meh k'oˆ leh hk'e te leh, te leh, k'awꞈ nawˉ te a ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ hk'e leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hpehꞈ la ve pa taw awˬ shiˍ awˬ nu g'a leh G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh pawehˇ te ve tehꞈ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ ve le laˍzaˍvaˍ. Hk'e te leh oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ laˇ leh Aˍmeˍriˆkaˍ ve ประธานาธิบดี kaꞈ awˬ nyi awˬ haˉ chi ve teˇ ha pa awˬ hk'aw le tiꞈ chiˇ leh teˇ nyi G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ tehꞈ te ve cawˬ ve. Oˇ chi awˬ hk'aw leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ te ve pawehˇ le, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, a yeˇ uiˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh dawˇ nyi cawˇ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ cawˬ ve k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca dawˇ tawˆ la leh te gaˇ leh te ve maˇ heˆ. Maˇ te maˇ hpehꞈ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ chi ve htaꞈ G'uiˬsha piˇ a ve chi kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ leh awˬ hk'e leh g'uˇ piˇ g'awˆ piˇ a ve maˇ heˆ. Ca caˇ g'aꞈ caˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ la k'o G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh mehˍ k'oˆ leh chi hk'e ceh ca te piˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha piˇ a ve pawehˇ chi ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha yawˇ dawˇ law kuiˬ pawehˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ law kuiˬ tcuhˉ kuiˬ co ha hpawˇ lo caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o, yaꞈ sheh g'aw taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Caˬ meh la leh caˬ k'aꞈ awˉ lawˉ teˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'oˆ ve, caˬ meh la leh caˬ k'aꞈ awˉ lawˉ teˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, suhˍ shinˉ maˇ heˆ law k'o hk'e leh 50 nyi le. Suhˍ shinˉ leh 50 nyi maˇ heˆ mehˍ laˇ hk'e k'o pawˇ daꞈ laˇ k'o hk'e leh awˬ ha nyi hpaˆ k'ai ve le. Suhˍ shinˉ maˇ heˆ law k'o hk'e leh 50 nyi gaˬ la htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve chi awˬ shiˍ awˬ nu G'uiˬsha tanˇ ve, awˬ shiˍ awˬ nu G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ k'oˆ ve chi te tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ ve hk'e law k'o, G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ piˇ a ve, G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ htaꞈ piˇ a ve pawehˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Caˬ meh la laˇ leh caˬ k'aꞈ awˬ suhˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ kaꞈ G'uiˬsha tanˇ ve k'oˆ ve chi nawˬ ngaˬ hui yaꞈ sheh k'a muiˬ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o na k'o, ti mi te ve k'oˆ ve le. A meh taˇ hkui taˇ hkui maˇ shiˍ mehˆ maˇ mawˬ leh le naˍ le, chaw taˇ la ve mehˆ na kuˬ nuˉ ti mi te ve maˇ mawˬ teˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ yaꞈ k'aw k'aˇ tuˬ lawˬ k'aˇ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha piˇ a ve ti mi te ve heh te ve maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu awˬ hkuiˉ puiˍ meh la ve caˬ teˇ kaꞈ g'euꞈ laˇ leh a bon yehˬ hk'aw lo paw hkuˇ htaꞈ piˇ leh g'a taˇ ve k'o, g'a tuˉ taˇ ve. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha oˇ hk'e te tcuh ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ shiˍ awˬ nu k'awꞈ te tuˬ laˇ tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh tuˉ taˇ ve caˬ k'aꞈ oˇ ve teˇ kaꞈ awˬ hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo suh kuiˬ lo teꞈ tu la ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu tehꞈ G'uiˬsha chi awˬ chi hk'e a tcuhˉ kuiˬ piˇ a laˇ ve cawˬ ve. Peuˬ leh, suhˍ shinˉ maˇ heˆ law k'o 50 nyi, 50 nyi k'oˆ a laˇ k'o ngaˬ hui ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw Laˇ hoꞈ ve hkawˇ kaꞈ te cawˇ ve le awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh, Laˇ hoꞈ ve hkawˇ maˇ heˆ shu hkawˇ a yehˇ leh tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve, Peˍteˍkuˆteˍ awˬ nyi k'oˆ ve cawˬ ve. Peˍteˍkuˆteˍ awˬ nyi k'oˆ ve tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve, Peˍteˍkuˆteˍ k'oˆ ve chaw, tawˇ hkawˇ a na nyi k'o kuˇ liꞈ kaꞈ le k'ai paˇ ve chaw 50 k'oˆ gaˇ ve mehˍ le shu hkawˇ. Ngaˬ hui ve hkawˇ maˇ heˆ 50 k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh nawˬ maˇ liꞈ hpu Laˇ hoꞈ ve k'awꞈ yuˬ tawˆ k'awꞈ te law k'o hk'e leh, 50 nyi gaˬ htaˇ k'oˆ cawˇ ve. Peˍteˍkuˆteˍ awˬ nyi maˇ heˆ leh 50 nyi gaˬ htaˇ te cawˇ ve naˉ laˇ awˬ hkawˇ k'awꞈ tawˆ la laˇ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ Peˍteˍkuˆteˍ k'oˆ chi shu hkawˇ 50 k'oˆ ve gaˬ laˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui tehꞈ te chehˇ ve caˬ suhˉ caˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawˬ ve pawehˇ chi te ve tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˬ k'aꞈ awˉ lawˉ teˇ k'aꞈ hpehꞈ ve laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 40 nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'awꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ lawˬ haꞈ le. Awˬ yanˇ gaˬ la laˇ htaˇ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ hk'aˇ suh nawˬ hui ga laˇ shehˍ hpaˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'awꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ 10 nyi k'awꞈ law htehꞈ ve. Yeˍsuˆ suh kuiˬ lo teꞈ tu la leh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve 40 nyi chehˇ ve. Peuˬ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ k'awꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 10 nyi k'awꞈ law htehꞈ ve pa taw leh 50 nyi gaˬ ve. 50 nyi k'oˆ ve chi Peˍteˍkuˆteˍ awˬ nyi k'oˆ ve chi kaꞈ leh 50 nyi gaˬ laˇ k'o Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Awˬ ha hpu yaꞈ la ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tan miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw Awˬ ha hpu yaꞈ la ve k'o, awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'oˆ lo Awˬ ha hpu yaꞈ la leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na co ha hpawˇ lo G'uiˬsha faˉ taˍ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ Liꞈ hpu hk'aˇ suh G'uiˬsha piˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw k'oˆ ve law k'o, Awˬ ha hpu yaꞈ la ve awˬ nyi. Awˬ ha hpu yaꞈ la ve pa taw leh chiˇ mvuh ve, Awˬ ha hpu yaꞈ la ve pa taw leh ha lehˬ ve, Awˬ ha hpu yaꞈ la ve pa taw leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a ve, a heˆ laˇ, meh naˬ hkuˬ nuˬ ceuˇ caˬ caˇ tuˬ gu tai ve a meh teˇ hkui hpehˇ laˇ k'o hk'e leh hk'a dehꞈ htiꞈ caˇ htiꞈ dawˬ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ kaˇ g'aꞈ laˬ ve, kia shawˉ keu a ve kaꞈ mvuhˇ k'awꞈ e k'o kia nuˬ maˇ keu k'o maˇ hpehꞈ-oˬ meh le. A shu kaꞈ puiˉ cawˇ g'awˇ htiꞈ keu laˇ pa taw naˍ naˆ g'a k'awꞈ taˆ laˇ ve awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ hehˇ la ve hk'aw kaꞈ k'awꞈ le mehˆ hpfuhˇ nyiˇ, kanˉ maˇ te kaꞈ chehˇ maˇ g'a g'a k'awꞈ tawˆ la ve le awˬ g'aˇ cawˬ la ve naˉ. Awˬ ha hpu yaꞈ la laˇ k'o awˬ g'aˇ cawˬ ve co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha tcuhˉ kuiˬ chi hk'e teh a ve pawehˇ piˇ a ve chi a le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve a ceh chiˇ mvuh leh ha lehˬ leh chi hk'e te k'oˆ ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha tcuhˉ kuiˬ chi hk'e cawˬ chi a pa taw leh, Awˬ nyi chi ve teˇ nyi gaˬ la htaˇ Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, hkaoˍmonˇ nyiˇ diˬ te leh diˇ keu leh G'uiˬsha htaꞈ g'a taˇ ve tehꞈ k'oˆ a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ k'o, Liꞈ hpu hk'aw chi diˇ k'oˆ laˇ k'o tcuhˇ caꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, diˇ keu ve hkaoˍmonˇ chi G'uiˬsha taˇ k'oˆ ve k'o ma. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha k'oˆ ve, diˇ maˇ keu ve hkaoˍmonˇ g'a caˇ ve k'o, chi pa taw chi beuꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw pawehˇ caˇ caˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve hkaoˍmonˇ caˇ k'o, diˇ maˇ keu keu ve hkaoˍmonˇ yuˬ leh pawehˇ caˇ caˇ ve kaꞈ te ve le, hkaoˍmonˇ caˇ laˇ k'o. Aˬ htoꞈ ma te leh awˬ pawehˇ chi ve awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la teˇ htaˇ diˇ keu ve hkaoˍmonˇ te leh G'uiˬsha taˇ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, diˇ keu ve hkaoˍmonˇ chi awˬ nyiˇ diˬ te tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Teˇ diˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Teˇ diˬ awˬ hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ diˬ awˬ hk'e leh hkaoˍmonˇ awˬ hk'aw diˇ keu ve chi k'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve a, Awˬ ha hpu awˬ co-e Awˬ ha hpu yaꞈ la leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'oˆ lo, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ kaˍ lo venˇbaˆ k'oˆ ve chi maˇ mehˉ k'ai k'oˆ ve, diˇ k'oˆ ve chi venˇbaˆ htaꞈ tehˆ ve le. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi maˇ mehˉ k'ai k'oˆ ve, hkaoˍmonˇ awˬ hk'aw, caˬ hk'a meuˇ awˬ hk'aw hkaoˍmonˇ te leh diˇ keu la k'o uiˍ la ve, venˇbaˆ ve maˇ mehˉ k'ai. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ shaˍ teꞈ law k'o venˇbaˆ maˇ mehˉ k'ai leh, venˇbaˆ chi ve awˬ pfuhˇ ma hk'e le hpehꞈ pa taw uiˍ la ve k'o, chi teˇ g'aˇ chi k'oˆ, teˇ g'aˇ chi k'oˆ k'o leh mvuhˇ k'o maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ g'awˬ deˇ daꞈ ve k'o hk'aˆ hpaˆ lawˬ hpaˆ, hk'aˆ paˆ lawˬ paˆ k'ai ve chaw la ve, awˬ chawˇ awˬ hpaˆ g'awˬ hpaˆ daꞈ k'ai ve chaw la ve, venˇbaˆ haꞈ pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai leh, oˇ tcuhˉ k'oˍ k'awꞈ pui a law k'o, ve ca-oˬ htaˇ hk'e ce tiˉ daꞈ tuˬ maˇ heˆ ve law k'oˆ ma le. Lo hk'a dehꞈ maˇ te leh hk'e la ve, venˇbaˆ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ, venˇbaˆ k'oˆ ve chi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, chi hk'e k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ tawˆ a ve k'o chi. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve chaw, ngaˬ hui venˇbaˆ ve awˬ ceˬ maˇ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ ponˬ laˇ peuˬ. Aˉ miˬ haˆ ceˇ cawˬ ประธาน, choˬ kaˬ lo ceˇ cawˬ ประธาน leh ceˇ cawˬ yaˇ geh awˬ naˬ uˉ te daꞈ ve le. Oˇ, ceˇ cawˬ chi awˬ hk'e leh teˇ chi pun teˇ pun te a k'o, G'uiˬsha ve kanˉ hk'a dehꞈ te g'a ve law k'oˆ ve, oˇ awˬ kaˍ awˬ nu hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve, beuꞈ daꞈ ve chi awˬ hk'e leh hpu htaꞈ tiˉ beuꞈ daꞈ ve law k'oˆ ve, awˬ tehˬ ve yoˬ le. Hpu k'oˆ ve chaw maˇ laˇ k'o a shu kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ te gaˇ ve k'o, a shu kaꞈ yehˇ gaˇ ve le. Maˇ yehˇ tcuh k'o beuꞈ ve le. Maˇ yehˇ tcuh k'o pawˇ hk'aˇ ca leh g'aˇ hteꞈ g'a yehˇ tuˬ te ve le. Awˬ leh meuˇ k'o yehˇ k'o peu-eˬ ve. Hk'e te k'oˆ piˇ ve chi awˬ hk'e leh hpu chi ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ laˇ k'o pa haˉ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ hpu ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ laˇ k'o hk'e leh pa haˉ maˇ heˆ. Hpu ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ laˇ k'o pa haˉ tawˆ la ve mehˍ oˇ ve. Hpu ngaˬ hui leh hpu awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ laˇ k'o yuˬ leh, jiˬ daꞈ leh na g'a ve awˬ hk'aw hpu chi awˬ chi hk'e te yehˇ oˇ hk'e te yehˇ tuˬ ve mehˍ k'oˆ leh, awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu teh leh oˇ hk'e hk'aˇ suh yehˇ laˇ k'o hpu k'oˆ ve ngaˬ hui ve awˬ ceˬ. A shu teˇ g'aˇ laˬ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve le, meh na hkuꞈ nuˬ aˉ ve, teˇ cawˬ ve bon yehˬ chi awˬ hk'e leh, maˇ uiˍ daꞈ maˇ k'oˆ ve le. Aˉ miˬ haˉ ngaˬ kaꞈ gaˬ la ve, ngaˬ gaˬ la ve chi teˇ pawˆ k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yoˬ, meh na hkuꞈ nuˬ aˉ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ gaˬ la ve ngaˬ baˬ laˇ awˬ liꞈ nyiˇ taˇ henˇ htaˇ, mvuhˇ awˬ meh taˇ awˬ loꞈ meh yaꞈ aˉ leh yaꞈ k'aw juˇ taˆ la ve le, kaꞈ hk'aˇ suh shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ shu hk'aˇ suh g'a yuˬ taˆ la ve chaw, oˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ nyi geh laˬ ve le. Oˇ ve teˇ pawˆ ceh teˇ gaˬ jaw ve oˇ htaˇ aˉ hpiꞈ ti haw ve k'o ma, aˉ hpiꞈ shiˍ lonˉ ti haw ve le. Oˇ hk'e htaˇ teˇ pawˆ gaˬ jaw ve awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ gaˬ la jaw hawˉ suh, awˬ hawˉ awˬ na gaˬ jaw yaꞈ hk'aˇ chaw maˇ taˆ la jaw, a mehˉ chaw kaˬ lo gaˬ la laˇ leh, loꞈ la laˇ leh bon yehˬ nyi nyi ve chaw, oˇ caˇ tuˬ hk'a dehꞈ maˇ g'a caˇ leh awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ ma cawˇ nehˆ ve awˬ hk'aˆ daꞈ ve hk'e le le yoˬ bon yehˬ nyi nyi k'o le chi hiˉ nehˆ hpehꞈ sheˍ ve. Hk'aˆ nyi nyi k'o chaw yaˇ hk'aˆ yaˇ chehˇ ve nyi nyi k'o k'oˍ htoˇ yehˬ k'oˆ teˇ yehˬ hk'oˆ teˇ yehˬ taˇ pfuhˇ daꞈ la ve yoˬ. Chi ceh chaw ma le yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ nyi k'o cawˇ nehˆ leh shawˉ liˆ leh te teh sheˍ le. A shu kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh bon yehˬ chi ceuˬ uiˍ la tuˬ naˍ teˇ k'oˆ leh, oˇ hk'e dawˇ hk'aˇ tiˉ yuˬ daꞈ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ. Ngaˬ hui leh hpu awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ laˇ k'o, hpu chi ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve k'o, bon yehˬ chi aꞈ kehˉ uiˍ kaꞈ ngaˬ hui te laˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ hpu leh ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ te laˇ k'o, bon yehˬ chi chi aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ yi sheˍ. Chi hui taˇ te ve hpu peuˬ jaˇ leh chi k'awꞈ yi a hk'e la le. Maˇ peuˬ gaˇ ve hpu ve ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hpu ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ laˇ k'o, oˇ chi maˇ k'ai ne yehˬ hkuiˉ lo te taˆ maˇ te chu chi k'ai k'ai hpehꞈ la g'a ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve chaw, venˇbaˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ shaw. Venˇbaˆ ngaˬ hui htaꞈ taˇ uˉ peunˍ tcuh, venˇbaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ peuˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve pa taw leh, uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te tuˬ loˍ a. Ngaˬ hui venˇbaˆ ve awˬ ceˬ taˇ te. Maˇ daꞈ ve awˬ lawn, nyi ma maˇ sha ve awˬ lawn, maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ lawn gaˬ la laˇ k'o, nawˬ geh gaˬ la laˇ k'o, nawˬ geh awˬ ceh tiˉ pehˍ leh duˇ tuˬ a. Taˇ k'awꞈ pfuhˇ k'oꞈ e le. Yaꞈ sheh shaˍ laꞈ yuˇ naˆ, oˇ paˍ shaˉ hk'aˆ maˇ ga la la laꞈ sheh hta feuˍ piˇ a k'oˆ leh a shu pfuhˇ k'ai piˇ tuˬ leh dawˇ chehˇ ve ngaˬ dawˇ le. Hk'awꞈ nawˉ meuˇ leh a shu pfuhˇ k'ai piˇ tuˬ leh dawˇ laꞈ sheh hta feuˍ piˇ a ve chi le. Venˇbaˆ k'oˆ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui maˇ geh lo gaˬ la laˇ k'o hk'e leh, taˇ k'awꞈ pfuhˇ k'ai leh shu taˇ k'awꞈ piˇ a, taˇ feuˍ duˇ tuˬ a. Yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai ve law k'o, awˬ lawn chi chi kaꞈ ngaˬ geh ceh peuˬ aˉ piˇ loˬ mehˍ. Taˇ k'oˆ joꞈ loˬ. maˇ daꞈ ve law k'oˆ leh, hk'e te tehꞈ, hk'e maˇ heˆ mehˍ le, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ-oˬ, taˇ k'oˆ mehˍ k'oˆ ve chaw g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve k'o, Yeˍsuˆ Liꞈ hpu k'awꞈ k'ai k'oˆ ve, k'ai leh mvuhˇ leh miˬ leh ngaˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ ca hkanˍ mehˍ k'oˆ k'o, mawˇ leh pawˇ suh la yuˬ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hkanˍ jaw. Ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ peuˬ g'a shu maˇ hto piˇ jaw. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve hk'aˬ hk'e g'a te teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'oˆ jaw. Yaꞈ hk'aˇ oˇ shu hkawˇ kaˇ ve venˇbaˆ heˆ maˇ heˆ laˬ maˇ shiˍ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o shu hkawˇ kaˇ k'o po htoˇ yuˬ ve hk'e te, mawꞈ k'aw kaꞈ tsuhˇ tcuh suh te leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e ve ceˇ, hk'e ve ceˇ k'oˆ leh, po htoˇ g'a k'oˆ puiˉ gaˇ ve k'o, co-e mehˆ k'oˆ kaꞈ maˇ peuˬ le, chi teˇ yehˬ k'oˆ peuˬ a mawˇ teˇ yehˬ le hk'awꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ peuˬ sheˍ. Oˇ kaˇ te kuiˬ kaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ k'oˆ sheˍ, dawˇ tcuhˉ a ve k'o tiˉ le. Taˇ k'oˆ k'oˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ-oˬ. Faˇ mehˍ taˇ k'oˆ k'o, chi a pa taw hto tcuh gaˇ ve ceuˬ k'o taˇ hto mehˍ k'oˆ a, hto k'ai ve chaw yaˇ chaw le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'a dehꞈ k'oˆ mehˍ k'oˆ ve chi maˇ k'oˆ. Chi a pa taw leh hkaoˍmonˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ diˬ chaw venˇbaˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ kaˍ cawˬ shawˍ. Chi a pa taw leh na g'a tuˬ loˍ ve chaw ngaˬ hui venˇbaˆ k'oˆ ve chaw awˬ pfuhˇ ma hpehꞈ leh taˇ k'awꞈ maˇ la tcuh loˬ tiˉ pehꞈ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ law, maˇ daꞈ ve awˬ hkawˇ law tehꞈ shaˍ laˇ k'o hk'a leh oˇ kaˬ lo ceh leh tcuh, awˬ g'uˇ suhˍ taˇ k'awꞈ k'ai tcuh le. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve ngaˬ hui cawˇ caˇ leh, venˇbaˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ kaˍ cawˬ shawˍ ve mehˍ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui na g'a-oˬ le. Chi a pa taw leh, caˉ leh k'awꞈ uiˍ la tuˬ ve taˇ te. Hkaoˍmonˇ nyiˇ diˬ teˇ diˬ chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Awˬ ha hpu a k'oˆ ve, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi k'oˆ ve pa taw Awˬ ha hpu yaꞈ la ve, Awˬ ha hpu yaꞈ la laˇ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ g'a leh tawˆ laiˉ ceuˬ hkawˇ yaw ve a pa taw, shaˉ hkiˆ hkanˍ leh bon maˍ ve a pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ maˇ la ve, diˇ shi hkaoˍmonˇ a keu laˇ k'o ciˇ la ve hk'e le, uiˍ la ve hk'e le le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yaꞈ la laˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ kaˍ yonˍ ve chaw geh yaꞈ la laˇ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ chi uiˍ la maˇ la ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ chi a pa taw leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve k'o, chi a pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la g'a tuˬ ve chi hk'e leh G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a. Chi a pa taw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ na g'a ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ha lehˬ bon hkawˇ teˇ kaꞈ ca hpehˇ peuˬ a k'o, nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ gaˬ awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ maˇ tawˆ la mawˬ. Chaw cuˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ bon hkawˇ te g'a te chi tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh, baˬ baˬ cawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ te cawˇ yuˬ baˬ cawˇ k'oˆ leh hk'e laˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha te ve. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh maˍ paˍ ceh yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh hto piˇ paˍ ceh yoˬ. A shu teˇ g'aˇ cawˬ leh yaꞈ nyi chaw hk'aw lo hpuˇ gu a ve chaw heh te leh aˉ hpehˇ ti leh yaꞈ nyi ti aˉ shawˉ naꞈ tuˬ leh lo haˉ yeˬ laˇ lo haˉ yeˬ laˇ lo awˬ shiˍ haˉ lo lo k'oˆ leh awˬ shiˍ nawꞈ tcuh g'a a shu teˇ g'aˇ cawˬ le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca te maˇ g'a vaˬ. Nawˬ ti haˉ lo k'o nyi a leh mvuhˇ yeˬ laˬ leh awˬ yeˬ yeˬ la ve ceh nawˬ g'a law a ve, awˬ yeˬ yeˬ la leh awˬ cehˬ nawˉ e taˇ la, aˉ hpehˇ buiˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve ca nyi awˬ shiˍ teˇ shiˍ kaꞈ maˇ nawꞈ la, aˉ hpehˇ te cawˇ k'awꞈ leh awˬ shiˍ haˉ nawꞈ mehˍ, awˬ shiˍ haˉ nawꞈ mehˍ k'o, a shu teˇ g'aˇ te g'a le, aˉ hpehˇ shiˍ teˇ g'aˇ nawꞈ la ve. Chaw ca te maˇ g'a vaˬ. Yawˇ hk'e awˬ yanˇ gaˬ leh G'uiˬsha piˇ a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ la laˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ hpaꞈ kaꞈ awˬ viˆ viˆ la awˬ tcuh liˇ tawˆ la leh awˬ shiˍ nawꞈ la ve hk'aˇ yoˬ. Uiˍ tcuh gaˇ ve shawˉ k'o ca kaˇ cawˇ hto awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˍ leh haˉ uiˍ a loˬ haˉ uiˍ a loˬ k'oˆ a shu teˇ g'aˇ mawˬ jaw leh aˉ hpehˇ shiˍ teˇ hk'e teˇ hpoꞈ tehˇ shu te uiˍ la ve. Te maˇ g'a vaˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha te ve mehˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw hpehꞈ la. Chi pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ leh bawˬ leh maˇ te leh, saˍ bai saˍ bai te chehˇ laˇ ve hk'a sha sha te chehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh yawˇ maˇ cawˇ caˇ maˇ te law k'o toˇ, oˇ hk'e law k'o chaw bawˬ kuiˉ law k'o hk'e leh yaꞈ piˇ taˇ te tcuh. Maˇ heˆ law k'o cawˇ caˇ leh yawˇ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve le hk'e leh te hk'a dehꞈ te chehˇ ve law k'o, cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ ca piˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ htehꞈ piˇ leh a, maˍ kuiˬ shiˉ kuiˬ hk'aw hk'a dehꞈ maˍ tuˬ ve, lawˇ kiˍ yaˇ geh a, pehˇ tuˉ yaˇ geh awˬ yaˇ hk'a dehꞈ yehˇ leh awˬ chawˇ te piˇ leh bon yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve, oˇ ve te ve chi yawˇ ve kanˉ. Yaꞈ hk'aˇ chaw oˇ ve teˇ g'aˇ nyi ma pa maˇ pa tuˬ ve chaw G'uiˬsha geh cawˬ ve k'oˆ ve nyi ma geh maˇ cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ yuˬ tiꞈ tcuhˉ tiꞈ a leh a, hiˆ a leh a, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la mehˍ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la mehˍ k'oˆ a shu ca te g'a tuˬ le. Chaw teˇ g'aˇ taˇ k'oˆ nawˬ heuˆ a ve nawˬ hpawˇ nawˬ miˇ ma bon yaˇ maˇ heˆ ve naˉ, nawˬ bon yaˇ te nehˬ k'oˆ nyi te te peuˬ lo g'a ve. Nawˬ ve bon nawˬ hk'a te nawˬ daꞈ chehˇ ngaˬ hk'aˇ chi hk'e te a maˇ caˉ daꞈ hk'e la ve le. Nawˬ ca te g'a maˇ g'a k'oˆ ve, nawˬ hpawˇ hpehꞈ kaꞈ nawˬ miˇ ma hpehꞈ kaꞈ bon yaˇ te k'oˆ ve chi ca te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ bon lawˬ piˇ leh nawˬ ve taˇ heꞈ a nyi, Hkriꞈ yaˇ ve taˇ heꞈ a nyi leh, bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chi hk'e lo vaˬ daꞈ ve law vaˬ tehꞈ shiˍ laˇ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ ngaˬ kaꞈ bon yaˇ te a k'oˆ la ve hk'e htaˇ gaˬ la k'o, oˇ ve chi G'uiˬsha geh hpehꞈ la ve. Chi pa haꞈ ve nyi, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw Awˬ ha hpu htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha cawˇ leh te ve maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te g'a ve, ngaˬ cheuˬ ve, ngaˬ hpehꞈ ve k'oˆ leh ca te ve chaw k'ai maˇ g'a, te maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ k'o k'awꞈ yuˬ tehꞈ ve ceh yoˬ le. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, hkaoˍmonˇ nyiˇ diˬ teˇ diˬ awˬ hk'aw lo diˇ keu ve chi hk'e leh Awˬ ha hpu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ kaˍ lo Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ tuˬ ve chi a yiˇ uiˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'o ngaˬ geh kaꞈ yoˬ le. Ngaˬ chehˇ kuiˬ cehˇ cawˬ kaꞈ yoˬ. Haˍleˍluˆyaˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve cawˬ ve le. Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ le chaw mawˇ teˇ g'uiˬ Haˍleˍluˆyaˇ k'oˆ a k'o na vaˇ e la ve teˇ pawˆ tiˉ le tcuhˉ chi g'a k'ai ve k'o, a htoꞈ ma te ngaˬ hui Awˬ ha hpu awˬ moˍ maˇ ma te chi hk'e Haˍleˍluˆyaˇ ca k'oˆ la ve k'o, oˇ hk'e maˇ dawˇ cawˇ cawˬ ve mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw Awˬ ha hpu k'oˆ law hk'a caweh caweh awˬ mvuh ciˇ k'ai ve k'o, Mvuhˇ ciˇ maˇ k'ai kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ ha hpu g'a ve chaw k'oˆ laˇ kaꞈ g'a g'a feu te laˇ k'o hk'e leh awˬ pawˆ g'a k'ai maˇ hpehꞈ ngaw ngaw k'ai ve k'oˆ ve, yawˇ k'o yawˇ teˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve le, ngaˬ hui teˇ mvuhˇ miˬ chehˇ hk'e k'ai ve k'oˆ ve, leuˉ jaˇ ve a le. Oˇ ve hk'aw k'oˆ chehˇ leh awˬ liꞈ ca henˇ tcuh leh k'awꞈ la leh, maˇ mvuhˇ miˬ k'oˆ a paˇ le, hteˇ mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ a teˇ hkui venˇbaˆ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ tawˆ k'ai leh maˇ mvuhˇ miˬ chaw kaꞈ yoˬ naˉ le. Maˇ mvuhˇ miˬ hk'aw, oˇ ve liꞈ ca henˇ tcuh leh k'awꞈ la leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, a leuˉ laˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ shuˍ ve te ce yawˇ liꞈ ca henˇ-oˬ leh le. Chi g'aˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, a uiˍ k'o, maˇ shuˍ ve te ve le. Shu hkawˇ teˇ henˇ k'ai leh, shu hk'e le hpehꞈ k'ai-o tehꞈ chi hk'e dawˇ leh te ve te ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ k'oˆ gaˇ ve a, awˬ ha hpu g'a ve chaw kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o awˬ leuˉ leuˉ jaˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ maˇ daꞈ hpehꞈ ve kaꞈ awˬ leuˉ k'awꞈ poˬ k'ai leh shu a maˇ shuˍ shuˍ puiˉ yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ceh mvuhˇ hpyaw ceh te toˇ ve chaw hk'e le g'awˬ feu te leh, chi teˇ g'aˇ mawˬ kaꞈ oˇ teˇ g'aˇ mawˬ kaꞈ taˍ nuˬ shaˍ laˇ vaˇ hk'e le g'awˬ shaw shu a g'awˬ k'oˆ keu g'awˬ te k'o bon lawˬ k'o g'awˬ sheh caꞈ paˍ k'o, a lo lo shu kaꞈ awˬ pawˆ k'ai maˇ gaˬ lawˬ lawˬ cawˬ ve k'o, leuˉ ve k'o yaˇ le. Chi leuˉ ve chi a pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ha hpu k'oˆ laˇ hk'a cawˇ ceh a yeˇ te ve kawˆ ve le, awˬ pawˆ maˇ k'ai gaˇ ve, maˇ hpuˇ daꞈ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ ha hpu htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh te ve maˇ heˆ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ ve chi te maˇ g'a mehˍ. Chaw yaˇ ve nyi ma ca pa ca te tuˬ ve chi chaw yaˇ te maˇ g'a, G'uiˬsha te ve mehˍ. Chi pa taw hkaoˍmonˇ nyiˇ diˬ teˇ diˬ chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha chi hk'e tcuhˉ kuiˬ tawˆ leh paw ve awˬ hk'aw, caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ hk'aw te tcuh ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi hk'e caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e te le k'o, Ruˇhtaˆ ve liꞈ le, Ruˇhtaˆ ve liꞈ kaꞈ g'aw ve ce. A ma pa taw leh le, Ruˇhtaˆ k'oˆ ve chaw buiˇshaˆaˉnaˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ pi Nawˉmiꞈ htaꞈ haꞈ ve pa taw, Nawˉmiꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, nawˬ hk'aˬ suh k'o chaw suh nawˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ ve teˇ g'aˇ k'o ngaˬ ve G'uiˬsha kaꞈ oˇ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ pi hk'aˇ suh hk'e te g'aꞈ yuˬ laˬ ve pa taw, Nawˉmiꞈ ve yaˇ awˬ hkuiˉ ma Ruˇhtaˆ chi awˬ hk'e leh buiˇshaˆaˉnaˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ Daˍviˆ ve awˬ pi lonˉ hpehꞈ la ve. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, buiˇshaˆaˉnaˆ Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ kaꞈ, Daˍviˆ jawˇmawˇ Daˍviˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ve jawˇmawˇ ve awˬ pi lonˉ hpehꞈ la ve Ruˇhtaˆ chi. Chi pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaꞈ nyi hk'e le caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ te laˇ k'o, Ruˇhtaˆ ve liꞈ kaꞈ g'aw ve ce. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha piˇ laˇ naꞈ laˇ ve awˬ bon pa taw leh, buiˇshaˆaˉnaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon g'a leh, G'uiˬsha ve laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw ca chehˇ la ve, ca cawˬ la ve tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hpu chi ve kaꞈ yawˇ hui g'aw ve ce. Chi ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha piˇ a ve caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve liꞈ hk'aw cawˬ ve chi ngaˬ hui ca nyi htaˇ, G'uiˬsha tcuhˉ kuiˬ co ha hpawˇ lo chi hk'e piˇ laˇ ve, chi hk'e cawˬ ve pawehˇ hpehꞈ ve mehˍ. G'uiˬsha chi hk'e ceh te tcuh laˇ leh peu eˬ ve maˇ heˆ. Chi hk'e law k'o hk'e leh a, caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ te laˇ law k'o hk'e leh a, ngaˬ hui g'a tanˇ ve k'o, maˇ tanˇ maˇ hpehꞈ le. Laꞈ feu laꞈ jaˬ taˇ te k'oˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ la k'oˆ ve, chi pa taw taˇ la k'oˆ laˇ k'o chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh a, yuˬ la k'oˆ ve chi awˬ hk'e huˉ kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a g'a k'ai mehˍ le. Keu la k'oˆ ve chi awˬ puiˉ kuˬ kaꞈ maˇ la la k'ai ve. Chaw yaˇ chi le, chi pa taw leh a, taˇ la k'oˆ laˇ law k'o pa haˉ cawˬ ve k'o, chi pa taw leh a, ngaˬ hui taˇ la k'oˆ laˇ ve chi pa haˉ maˇ cawˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ laˬ gaˇ laˇ ve chi, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve chi, a ma pa taw leh le. G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ taˇ cawˇ ve chi a ma pa taw leh le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Yuˇdaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3:16 hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a, G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ yaˇ haꞈ jaˇ ve pa taw laˇ heˆ le. Miˬguiˬ yaˇ awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ ve k'o, ngaˬ hk'a dehꞈ dehꞈ ca k'oˆ law k'o, bon hkawˇ teˇ pawˆ maˍ tuˬ te ve le maˇ g'a maˍ ce. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, hk'a dehꞈ dehꞈ ca k'oˆ ve law k'o, mehˆ g'uˇ ca nyi nyi k'o ngaˬ hui meh daꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ to meh daꞈ mawˬ leh daꞈ le teˇ hawˬ pa k'o le, naˍ hk'awˇ kaꞈ ca k'awꞈ te laˇ leh, mehˆ k'uˉ kaꞈ ca k'awꞈ te laˇ leh le. G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve chi hk'e ceh tiˉ kaꞈ maˇ naˆ daꞈ ve pa taw, naˍ muiˬ taˍ hkehˉ taˍ k'awꞈ yuˬ leh g'awˬ vaˇ keu k'o, mvuhˇ hk'oˆ miˉ hehˍ ve hk'e le mvuhˇ hk'oˆ le naˆ tawˇ chaw daꞈ ve te ve mehˆ g'uˇ ca nyi nyi law k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a k'oˆ loˬ. Chaw yaˇ chi a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to chi awˬ ciˉ awˬ nyi hk'a maˇ suh k'o, oˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ shehˍ hpaˇ ciˉ mvuh laˇ hk'e k'o le. Ngaˬ hk'e le k'o, oˇ htaˇ kaꞈ shehˍ hpaˇ ciˉ hpfuhˇ laˇ hk'e k'o le. Awˬ shehˍ ma ciˉ naˆ k'o, awˬ shehˍ ma ciˉ hpfuhˇ laˇ hk'e k'o k'oˆ leh, chi hk'e k'ai ve chaw yaˇ chi a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to nyi hk'a maˇ suh ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e ngaˬ hui nyi hk'a maˇ suh hk'aˬ hk'e k'oˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ chehˇ ve le. G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve. Awˬ te chi hk'e k'oˆ le. Nawˬ hui yaˇ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ piꞈ ngaˬ k'oˆ le, liꞈ henˇ tcuh leh ngaˬ yaˇ te k'o, a shu teˇ g'aˇ piˇ laˇ haˉ le. Maˇ g'a caˇ, teˇ nyi teˇ nyi pun teˇ nyi gaˇ ca chehˇ ve kaꞈ le. Piˇ maˇ haˉ mehˍ le. Haˍ jaˇ ve, shu k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'o, yaˇ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ cawˬ ve haˍ jaˇ ve pa taw, shu ha k'aˉ ve ga piˇ gaˇ ve, nawˬ yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ piꞈ ngaˬ hu laˇ, ngaˬ ca caˍ laˇ, ngaˬ yaˇ maˇ cawˬ leh k'oˆ ve paw sha ve sha hteˇ. Awˬ viˉ tuˬ teˇ g'aˇ piˇ-a k'o uiˍ la k'o yawˇ hk'e leh ngaˬ hui awˬ ta nyi haꞈ shaˉ cawˇ ve cawˇ leh k'awehꞈ teˇ g'aˇ piˇ-a k'o hk'e chi chi maˇ uiˍ sheˍ leh awˬ kaˬ lehˉ ve piˇ-a k'o chi awˬ hk'e te cha leh oˇ hk'e ve cha leh oˇ leh awˬ leh meuˇ chi maw cawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ piˇ maˇ haˆ ce k'o, awˬ pa awˬ e leh yaˇ haꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ nyi nyi, Yaˇ hpu ngaˇ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ mawˬ leh, Yaˇ hpu 10 g'aˇ cawˬ ve k'oˆ mawˬ leh G'uiˬsha, Yaˇ hpu shehˆ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ mawˬ leh, teˇ g'aˇ tiˉ k'oˆ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ kaꞈ hk'oˆ lo suh tcuh laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ aꞈ kehˉ k'awꞈ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha chi hk'e te nyi mawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e awˬ hpfuhˇ teh chehˇ ve k'o nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'e leh yawˇ awˬ pon cawˬ jaˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ piˇ cawˇ ve k'oˆ ve awˬ pa nyi a leh, ngaˬ pa kaꞈ piˇ paˍ awˬ lawn vaˬ ngaˬ kaꞈ piˇ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ Hkriꞈ yaˇ chaw hk'aˬ hk'e leh g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ gaˇ ve lawˇ hpaˆ g'oꞈ e maˇ lawˬ te k'ai te la k'o shu heh kaꞈ ngaˬ huiˉ ma heh te gaˇ ve, awˬ tcuhˉ kaꞈ kaꞈ ciˆ puiˉ ve le chi beuꞈ chi, yehˬ hkuiˉ dawˬ tiꞈ e kaꞈ ca nyi nyi k'o teˇ pawˆ ca nyi k'o teˇ shawˍ nyiˇ pawˆ ca nyi k'o teˇ luˬ tcuhˆ jiˆ laˬ ve a, hk'aˬ hk'e te leh k'o hkui sheh maˇ nawꞈ mawˬ le. Awˬ ti a nyi nyi k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ laˬ chehˇ. Lawˇ hpaˆ uiˍ ve le shu kaꞈ ngaˬ mawˇ, hk'aˬ ve kaꞈ ngaˬ mawˇ teˇ te gaˇ ve, shu kaˇ daꞈ daꞈ e mawˬ k'o kaꞈ lo ngaˬ yehˬ hawˉ deh tcuh gaˇ ve k'o, mawˬ dawˬ daꞈ daꞈ e mawˬ laˇ k'o a lo ngaˬ mawˇ te gaˇ ve k'o, lawˇ hpaˆ k'o uiˍ ve chaw yaˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh piˇ ve taˇ k'oˆ g'a ve g'aˇ hteꞈ te gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi chi hk'e mehˆ law haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'aˇ hteꞈ taˇ, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ piˇ. Oˇ hk'e te law k'o ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shuˍ ve k'o, yaꞈ nyi awˬ yaˇ paˍ yoˬ le. Ca la ye la miˇ, awˬ yaˇ paˍ yoˬ le. Awˬ hawˍ laˇ, awˬ yaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Yawˇ hpaˍ yaˇ liꞈ hpu e htaˇ ngaˬ kaꞈ liꞈ hpu e chehˇ ve nyiˇ hk'awꞈ naˍ shehˆ hk'awꞈ naˍ gaˬ leh yawˇ aˉ hk'aˇ oˇ ve hk'awꞈ caˇ kuiˬ teˇ pawˆ kuˬ laˇ ve k'o, hk'e te leh mvuhˇ awˬ hk'awꞈ caˇ kuiˬ kuˬ laˇ leh hk'awꞈ caˇ la leh awˬ geuˆ la leh bon hkawˇ maˍ hk'aw leh mvuhˇ teˇ pawˆ ca geuˆ la leh, yawˇ awˬ pfuhˍ lawˇ cawˇ geh awˬ, oˇ ve awˬ pa lawˇ cawˇ geh awˬ le, saˍ laꞈ lawˇ mawꞈ, lawˇ mawꞈ yoˬ le. Meuˇ leh liꞈ hpu eˍ daꞈ chehˇ law k'o g'aˇ hteꞈ ngaˬ maˇ shiˍ le, yawˇ hui hk'e te eˍ daꞈ chehˇ ve a. Hk'e te ngaˬ gaˬ e htaˇ gaˬ ve a shu kaꞈ a shu maˇ g'aˇ leh k'awꞈ yuˬ e te teh ve law k'o, ngaˬ maˇ shiˍ leh le mvuhˇ shawˉ zuhꞈ to la lo ca loꞈ e leh, hk'e te k'awꞈ yuˬ e te teh leh tawˇ maˇ yaw laˇ maˬ leh, mawꞈ k'aw loˉ leh teˇ peuˬ ca k'awꞈ yaw keu a chaw mawˇ a ni. Hk'e chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e, g'aˇ u k'oˆ chi yaˇ nehˬ taˇ caˍ k'oˆ ve chaw mehˍ ve awˬ g'aˇ u k'oˆ law maˇ le k'oˆ leh, po htoˇ yaw maˇ cawˇ law k'oˆ ve, a pfuhˍ lawˇ cawˇ maˇ cawˇ law k'oˆ ve, po htoˇ teˇ pawˆ leh, taˇ shaw mehˍ taˇ shaw mehˍ le vaˇ laˇ ve, po htoˇ teˇ cawˇ peuˬ teˇ cawˇ keu laˇ ve, saˍ laꞈ lawˇ mawꞈ kaꞈ gaˆ kaꞈ k'ai tawˆ ve le, ngaˬ tawˆ ve maˇ gaˬ-o leh, teˇ hkui lo ve pa taw leh le, po htoˇ nawˬ hk'e yaˇ nehˬ yaˇ nu hk'e maˇ daꞈ maˇ na tawˇ hkawˇ chaw ca yaw la ve, g'aˇ u k'oˆ k'oˆ ve ca caˇ-o k'o, maˇ daꞈ ve ceuˬ ve a, teˇ chi ngaˇ chi daꞈ pawˆ daꞈ leh awˬ maˇ awˬ yehˇ maˇ hpehꞈ ve a ma te k'awꞈ ca caˇ k'oˆ ve chi hk'e a lo maˇ chaꞈ maˇ chiˇ chi hk'e tawˇ hkawˇ kaꞈ chaw ca yaw la ca hki la ve k'oˆ leh, po htoˇ g'awˬ deˇ hehˆ la ve k'o maˇ shiˍ maˇ hkuiˇ le. Cheuˬ ve taˇ dawˇ nawˬ hk'e ve yaˇ hk'e k'oˆ laˇ ve maˇ. Cheuˬ ve k'oˆ law k'o nyi hk'awꞈ nawˬ pa teˇ shehˉ ca g'a k'o nawˬ nyiˇ shehˉ ca g'a mehˆ k'o cheuˬ ve maˇ heˆ vaˬ k'oˆ laˇ ve. Cheuˬ ve k'o hk'e g'a te ca g'a ve vaˬ k'oˆ laˇ ve. Po htoˇ cuˇ bon lawˬ htaˇ hk'a peuˬ po yaˇ kaꞈ teˇ hk'e vaˇ laˇ k'oˆ le. K'awꞈ k'awꞈ e te leh kaˇ k'awꞈ tcuhˇ htaˇ teˇ hk'e k'awꞈ vaˇ laˇ k'oˆ le. A lo hk'e maˇ heˆ mehˍ k'oˆ leh le. Yaꞈ nyi cuˇ kaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ chehˇ ve yawˇ ve tawˇ hkawˇ ve a le. Ngaˬ maˇ beuꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ pa aꞈ kehˉ ngaˬ maˇ k'awꞈ cheuˬ k'o cheuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e law k'o ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve shu pawˆ k'ai k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ ceuˬ le le cawˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ, oˇ shu pehˍ ve mehˍ shu hpu piˇ ve mehˍ k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yehˬ te ve mehˍ k'oˆ k'o, Kaˍliˇ hk'aˬ ma ga laˇ le, Kaˇlaˇ hk'aˬ ma ga laˇ le le. Awˬ g'uˇ awˬ naˍ, chi teˇ g'aˇ k'o hpu ca puiˉ, teˇ g'aˇ k'o hpu maˇ ca puiˉ k'oˆ k'o maˇ dawˇ cawˇ ve te ve. Nawˬ bon yehˬ te ve Kaˍliˇ bon ca lawˬ la tuˬ mehˆ k'o nawˬ lawˬ ve k'o, nawˬ bon yehˬ te ve Kaˇlaˇ bon ca lawˬ la tuˬ mehˆ nawˬ lawˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma te nawˬ maˇ yuˬ tawˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma te oˇ shu geh teˇ ca che chehˇ ve le. Nawˬ pa co-e htaˇ chi hk'e te g'a laˇ k'o, nawˬ hui co-e htaˇ shu geh maˇ lawˬ kaꞈ chi kehˉ te g'a law k'o la, hoˬ, Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw bon g'a ve k'o chi hk'e le yoˬ k'oˆ leh tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha awˬ yawˇ ve Yaˇ hpu htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hpu taˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ keu maˇ haˆ. Hpu taˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ shu aꞈ ga piˇ maˇ haˆ. Ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui ceh tiˉ yehˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha haꞈ shuˍ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ le.